A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat At-Taubah ayat ke-75 masih menerangkan tentang sifat orang-orang munafik, sifat-sifat orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, lalu yang kita baca sedang membahas sifat orang-orang munafik, maka kontrol kepada diri kita masing-masing. Bisi aya di urang eta sifat munafik teh, bisi aya di urang, buru-buru tobat ka Allah ya. Ieu teh keur nyaritakeun kalakuan jelema-jelema munafik. Bisi aya dina diri urang. Oh, kontrol ya. Mana di antaranya sifat orang munafik? Wa minhum, dan adalah tetap dari sebagian mereka munafikin, orang-orang yang kafir munafik. Man, bahwa orang ahada yang berjanji orang tersebut Allah, kepada Allah. Jadi sifat orang-orang munafik itu, dia itu mudah untuk berjanji, juga mudah untuk mengingkari janji. Lamun janji teh babari we ingkarna teh, babari ingkar janji. Tanu kitu teh sifat kelakuan orang munafik. Ya, kalau kita berjanji usahakan penuhi itu janji. Kalau memang tidak bisa memenuhi janji, jangan berjanji. Jangan berani-berani berjanji kalau kita tidak bisa memenuhi janji. Ya, mudah-mudahan Allah selamatkan kita sekalian, dijadikan orang-orang yang dapat bisa memenuhi janji. Nah, ini diantara orang sifat orang munafik, man ahadallah, bahwa orang yang berjanji kepada Allah. Bagaimana janjinya? La in atana min fadlihi, demi Allah, pakai sumpah lagi. Janjinya diperkuat pakai sumpah. Demi Allah, jika Allah memberi kepada kami dari karunia-Nya, lanasaddaqanna, maka pasti benar-benar kami akan menyedekahkan. Oh, itu can boga duit mah eta erek sedekah can boga duit. Wah, demi Allah, make demi Allah. Demi Allah kuring lamun beunghar ages weh. Yatim piatu kabeh diurus ku kuring, dibere ku kuring. Pasantren beres kabeh. Nah, itu ya, mudah berjanji. Ajengan pokoknya mak di kabagian kabeh itu janjina teh. Memeh aya memeh jempang duitnya memehna. Oh, janjinya lanasaddaqanna, sungguh benar-benar kami akan mengeluarkan sodaqah. Rek diparab kabeh nu ngaji teh. Waduh, waduh, manis ya, janjinya luar biasa. Oh, janjinya muluk-muluk, teh sabararu puluh tah janjina ge. Muluk. Bahkan walanakunanna minas salihin, sungguh benar-benar kami akan menjadi orang-orang soleh. Acan can nyepeng duitna tama. Can nyepeng duit. Kitu janjina teh. Kemudian falamma atahum min fadli, ketika Allah memberi mereka dari karunia Allah, bagaimana? Bakhilu bihi, maka mereka kikir atas itu karunia Allah. Nah, lain deui geus nyempeng duit mah. Lain deui ditagih teh naon dan teu kuring mah. Lalu ingkar Jadi orang-orang munafik kerjaannya seperti itu. Mudah berjanji dan mudah mengingkari terhadap
Itu sifat orang munafik. Hati-hati ya. Hati-hati jangan sampai seperti itu. Ketika mereka diberi oleh Allah karunia rezeki, maka mereka kikir, tidak mau sedekah, tidak mau mengeluarkan zakat, ya, tidak mau infak fisabilillah. Mereka kikir. Wa tawallaw wa hum mu'ridun, dan mereka berpaling dari taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hum, bahwa mereka mu'ridun adalah orang-orang yang berpaling. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu, maka menimbulkan itu sifat kikir, itu kikir kepada mereka munafikin, nifaqan akan kemunafikan yang menetap pada hati mereka. Oh pageuh sifat munafikna beuki pageuh dina atina, hese dibersihanana. Sampai kapan? Ila yaumi yalqaunahu, sampai hari bertemunya mereka dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni sampai hari kiamat. Tapi ka maut, ka bawa maut dah. Ya, sifat munafikna teh. Kenapa seperti itu mereka? Ya, menjadi kikir. Ya, kekikirannya itu menimbulkan sifat kemunafikan. Kenapa? Bima akhlafullaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdzibun. Dengan sebab mereka mengingkari akan janji kepada Allah. Mereka sudah janji, saya akan sedekah, saya akan mengeluarkan zakat, saya akan infak. Nah, geus aya poho. Ditagih ke naon maneh makan nagih segala, lain ti duit kuring. Hasil usaha kuring, nah naonan maneh makan nagih segala, minta zakat segala. Oh, sampai menghina akhirnya. Itu bahayanya ya. Hati-hati kalau kita janji kepada siapa saja, baik kepada Allah maupun kepada manusia, belajar memenuhi janji. Ngerti santri? Ya, belajar memenuhi janji. Nah, mereka mendapatkan ya kemunafikan, mengakibatkan mereka menjadi orang-orang munafik itu karena mereka ingkar kepada Allah atas janji mereka, dan karena mereka berdusta. Tuh si horeng teh gara-gara ingkar janji, gara-gara ngabohong, tungtungna timbul penyakit koret. Anu eta makna penyakit koret, muatan sifat kamunafikan maranehna. Tuh bahaya nih ya. Jangan berani-berani ingkar janji. Ayat ini turun kepada siapa? Yaitu kepada Sa'labah bin Hatib. Siapa? Sa'labah bin Hatib. Siapa anak-anak santri? Sa'labah bin Hatib. Ini Sa'labah sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi, Masya Allah, luar biasa. Pangkatnya sahabat, awalnya sahabat Nabi, sahabiyan jalilan. Ya, awalnya ini Sa'labah adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam jalilan yang sangat mulia. Masya Allah, amalnya luar biasa. Mulaziman lil jum'ati wal jamaah wal masjid, tidak pernah tertinggal salat Jumat, salat berjamaah, dan rajin ke masjid. Si orang ahli masjid getol ke masjidna. Ya, tara tinggalin salat berjamaahna, tara kakantun salat jumaahna. Ya, tapi ini Sa'labah ya, kana sahihal Islam fi ibtida'i amrihi wa sara munafiqan fi akhiri amrihi. Ya Allah, ya, pada awal mulanya dia ini sahabat yang mulia, yang baik, sahabat yang mulia, yang sangat baik, rajin, sholat berjamaahnya tidak tinggal, Jumatnya tidak tinggal, ke masjidnya tidak tinggal. Bahkan disebut ini sahabat Sa'labah ini disebutkan hatta luqiba bihamamatil masjid, sampai dia punya julukan ya burung merpati masjid. Artinya ini orang tuh udah keseringannya di masjid daripada di rumah.
Sampai dikatakan mendapat julukan hamamatul masjid, ya, burung merpatinya masjid. Betah nate di masjid lah minangkana. Sampai situ, luar biasanya, ya. Luar biasanya. Kemudian akhir umurnya, akhir urusannya ini Salabah wasara munafiqan. Dan Salabah ini akhirnya menjadi orang munafik. Orang, mudah-mudahan semua diselamatkan oleh Allah, amin. Orang nggak apal, tung akhir hirup orang kumaha tak apal, ya. Ya Allah, ini pangkat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah kehendak Allah, yudhillu may yasha wa yahdi may yasha. Allah kalau sudah berkehendak untuk menyesatkan, menjadi sesat orang, pasti akan sesat. Itu kehendak Allah. Maka kita berlindung kepada Allah, mudah-mudahan diselamatkan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kemudian ini Salabah dilihat oleh Rasulullah SAW. Nabi melihat Salabah cepat-cepat keluar setelah sholat. Jadi umpamanya assalamualaikum, assalamualaikum, enggak angkat. Nu kitu teh aya teu. Ya. Assalamualaikum, assalamualaikum. Teu wiridan heula, teu ngadoa heula, langsung keluar. Aya bujeungeun. Ting naon bujeungeunna teh? Ting rek udud, rek naonnya. Nabi kaget, ini salah bagaimana? Setelah sembahyang langsung keluar, tidak wirid dulu, tidak baca doa dulu, tidak zikir dulu. Maka Nabi berkata kepada Salabah, menegur, lima taf'alu fi'lal munafikin. Hei Salabah, kenapa kamu mengerjakan pekerjaan orang-orang munafik? Nah, tadi kelakuan munafikin gitu teh tah. Geus salat langsung keluar teh. Beri aya udur. Ting rek naon keluar lagi. Ya, hatina teu betah di masjid. Lain ngadoa heula, lain wiridan heula. Geus salat teh langsung keluar we. Gitu. Kenapa kamu mengerjakan pekerjaan orang-orang munafik? Maka jawaban ini Salabah, kata Salabah, ya Rasulullah, aku ini adalah orang yang sangat fakir. Ya, aku ini orang yang sangat fakir, orang nggak punya, dan aku ini pakaian yang aku pakai ini hanya satu. Yang aku pakai ini, pakaian ini sedang ditunggu oleh istriku, dia untuk menutupi aurat di dalam sholatnya. Masya Allah, luar biasa. Kokoro nate luar, tapi kaburu ka masjid. Nah, yo ibnu bajuna salomari, teu kaburu ka masjid. Bajuna pakaiannya satu lemari, tapi gak ke masjid. Ini yang pakaiannya cuma satu, bahkan gantian sama istrinya. Ya, kenapa kamu salah? Kok cepat-cepat keluar dari masjid? Ditunggu istri saya, karena istri saya nggak bisa sholat, pakaiannya ini yang saya pakai. Diantos langsung karena kubojona kenutupan bakat tingku kokoro ayat nu kitu kokoro ayat kitu sehingga nama mual ayat nu kokoro mana gitu ayat namanya ieu mah nyaan kokoro bisa bajuna ngan hiji-hijina nu dipake ku anjeunna rek dipake ku bojona keur salat. Bojona teh teu tiasa nutupan aurat lamun teu make baju salakina teh. Masya Allah, alasannya luar biasa. Kemudian ya, pakaianku ini dan istriku hanya satu. Aku datang dengan itu pakaian untuk melakukan sholat. Kemudian aku pergi, aku lepaskan, lalu dipakai oleh istriku, lalu dia sholat dengan itu pakaian. Kemudian ini Salabah memohon kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memohon doa semoga Allah melapangkan rizkiku gitu. Kan biasa orang gitunya, datang ke ajengan cing doakeun atuh pidoana we. Pidoana we sing lancar rezeki teh, sing jembar rezeki teh gitu. Masyaallah. Ini terjadi ya. Dahulu seperti itu. Namanya Sa'labah bin Hatib. Sa'labah bin sing apal ya hikayatna ya, nya Sa'labah bin Hatib. Akhirnya kesimpulan hikayatnya,
Ini Salabah datang kepada Rasulullah SAW. Maka berkata Salabah, wahai Rasulullah SAW, semoga engkau mendoakan kepadaku, doakanlah aku supaya aku ini punya harta, punya rizki. Ibaratnya cek urang meureun lamun bajuna aya sababaraha hiji mah meureun moal langsung keluar ti masjid teh bade wiridan heula gitu. Minangkana kitu minangkana. Kumargi abdi mah acukna hijinya teu kabujang wiridan di masjid, teu kabujang lami iktikaf di mas. Itu alasannya, wah pinter alasannya ya. Doakan saya Rasulullah, semoga engkau berdoa kepada Allah agar saya diberi rezeki harta. Bagaimana jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Waihaka ya Sa'labah. Duh karunya teuing Sa'labah. Nyaah teuing Sa'labah. Kata Nabi, waihaka ya Sa'labah. Qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu. Jawaban Nabi indah sekali, memberi nasihat kepada Salabah. Hei Salabah, sedikit rizki yang Allah berikan kepada kamu, tapi kamu dapat mensyukurinya, itu lebih baik daripada kamu banyak rizki tapi kamu tidak kuat, tidak bisa mensyukurinya. Mana orang gitu tah? Alhamdulillah orang teh duit saeutik kaburu ngaji. Coba duit 6 miliaran triliunan moal wauh jeung darusurur lagi. Da sibuk atuh. Aras teu? Untung duitna saeutik. Jadi daek ngaji. Da ieu insyaallah ya teh duit teh saeutik hungkul. Aras teu? Bapak-bapak, garaduh triliunan teu? Henteu miliaran atuh. Tasing syukur, untung dah duit saeutik jadi kaburu ngaji. Kudu syukur. Ulah keluh kesah wae, na kieu-kieu teuing abdi teh kieu-kieu teuing. Kesyukuran, alhamdulillah. Kaburu ngaji, alhamdulillah. Insyaallah lamun loba duit insyaallah seueur alasan. Seueur Buya nadawi dina dinten ieu teu ngaos sakawe eta teh gaji teh. Kita minggu hareup 2 poe. Ayeuna mah jadi dinten buya sibuk teh. Kitu kadieu 3 poe. Tungtungna saminggu teu gaji, tulingna sabulan teu gaji, tuling saduluy salubur-ubur teu gaji. Bisa terjadi gitu. Jadi urang keur sing syukur. Kita harus bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah. Ya, untung teu loba duit, lamun loba pisan duitna wallahu akbar. Insyaallah seueur kakan tuh. Apaan sibuk baru kadang teu sibuk loba duit. Sibuk loba duit teh. Ya, masyaallah. Sing salah lukur sararea. Ya keur ngupahan urangnya teu barokah duit ya. Keun aya artos sakrik 2 miliaran keun bae. Sing bisa syukur syukurna we. Ya, sing bisa tiasa syukur. Kata Rasulullah SAW, qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu. Ayo pegang ya. Ngarah urang tu panas kubat, wah si eta mah geus ganti deui mobilna, geus ngabangun deui imahna. Ya aya dalil ti Rasul ya, ngupahan keur urang. Jampe ti jengjunan. Qalilun, sedikit harta yang engkau bisa mensyukurinya adalah lebih baik dari banyak harta yang kau tidak mampu untuk mensyukurinya. Tuh gitu, kesyukuran ayeuna mah. Boga duit sakitu alhamdulillah, lain amak-amakan wae atuh ya. Itu kunaon teu nambahan wae duit teh. Teu nambahan wae order teh. Lain kitu. Jalma nu iman mah sing syukur. Sing da otomatis di mana urang syukur ditambahan ku Allah. Amin. Tapi eta nambahan rizkina teh teu ngahalangan kana ibadah, sabab dasarna syukur. Dasarna urang syukur. Di mana urang syukur ke nambahan rizkina teh teu ngahalangan kana ibadah, ku sabab didasaran ku syukur. Gitu ya. Qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu. Sing arapal ieu jampe ti Kanjeng Rasul, pangupah-ngupah ti Kanjeng Rasul keur urang ieu nu saeutik duitna nya
Nu seutik duitna loba kahayangna. Seutik duitna loba kahayangna. Kan ripuh teh. Ai kahayang loba, ai duit saeueuh ripuh teh. Matak tong loba kahayang. Loba kahayangna kedah kahoyong anu sae hoyong soleh. Tak kitu atuh. Hoyong rajin ibadah, hoyong bager, hoyong jadi jalma nu dipikaridho ku Allah. Eta we kahayang mah. Ulah hoyong muluk-muluk urusan dunia riweuh. Ya. Sing apal ye pidawuh jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalilun tuaddi syukrahu khairun min kathirin la tutiquhu qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qalilun tuaddi syukrahu khairun min kathirin la tutiquhu qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qalilun tuaddi syukrahu khairun min kathirin la tutiquhu. Sok santri. Oh, bapak-bapak tong eleh ku santri. Oh, ibu-ibu tong kawan ku bapak-bapak. Qalilun bahwa sedikit, artinya harta yang sedikit, tuaddi kamu bisa melaksanakan syukrahu akan syukurnya itu harta. Kamu diberi harta sedikit tapi kamu bisa syukur. Kaburu ngaji, kaburu ibadah, kaburu ka masjid, kaburu ngalaksanakeun amal soleh. Itu nilainya khairun lebih baik min katsirin daripada banyaknya harta la tutiqu kamu tidak mampu untuk mensyukurinya itu harta. Itu ya. Jadi geus urang mah syukuran we pokona mah. Meunang sakumaha syukuran ke Allah dipakai ibadah. Nah, setelah dinasihati oleh Rasulullah SAW, ini sahabat dinasihati oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasihat yang sangat indah, masya Allah, luar biasa. Qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu. Ya. Kemudian ini sahabat datang lagi kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mengeluh, ya Rasulullah, doakan saya agar punya harta. Nanti kalau saya punya harta, ya Rasulullah, saya akan sodako, saya akan keluarkan zakat. Pokoknya mah muluk-muluk weh. Bade anu, bade bager, bade rajin. Aku kenapa segala rupa weh. Ya. Ya. Alasannya. Akhirnya Rasulullah SAW bersabda kepada itu sahabat. Ketika datang kedua kalinya Nabi mengatakan, amalaka fiyya uswatun hasanah. Hai sahabat, apakah tidak ada untukmu pada diriku suri toladan yang baik? Lihat saya. Oh, Nabi itu orang kaya, sangat kaya. Tapi beliau memilih sederhana. Kaya Nabi, kalau Nabi ingin kaya, paling kaya Nabi itu. Kalau ingin dunia, diberikan semua oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gunung-gunung yang ada di Mekah, kalau Nabi menginginkan untuk jadi emas, semua jadi emas. Kalau Nabi ingin jadi emas semua. Kira-kira sabaraton dah gunung-gunung yang di Mekah. Wah, teka itu. Kalau Nabi ingin, tapi Nabi tidak memilih dunia. Nabi memilih qanaah, sederhana. Oh, itu. Kata Nabi, hei salabah,
Ya, apakah tidak ada pada diriku untukmu suri tauladan yang baik? Nabi itu orangnya qanaah, kalau makan pagi sore nggak makan, pakaiannya sedikit, ya rumahnya sederhana, semuanya sederhana. Apakah kamu tidak cukup lihat diriku ini menjadi contoh kebaikan untukmu? Lalu Nabi bersabda, walladzi nafsi biyadih, demi zat yang jiwa ragaku ada dalam kekuasaannya, lau aradtu an tusayyaral jibalu ma'iya dhahaban wa fiddatan nasarat, jika aku berkehendak untuk ya dijalankan ini gunung-gunung bersataku menjadi emas dan perak, pasti akan berjalan mereka. Itu gunung, kalau Nabi ingin saja gunung-gunung yang ada di Mekah semua jadi emas, semua akan dijadikan emas oleh Allah. Tapi Nabi tidak memilih itu. Nabi memilih qanaah, sederhana di dalam urusan hari ulama. Sederhana dina ibadah, abdi mah sederhana we. Tibalik. Sederhana dina ibadah. Ai dina ibadah mah ulah sederhana, kudu anu paling bagus. Lamun urusan dunia kakarak sederhana, ieu sok dibalik. Hari ibadah sederhana, ai dunia kedah anu pang istimewana, tibalik. Ya, salat kudu anu pang istimewana, kudu nanti kitu. Ngaji nu pang istimewana, itu puasa pang istimewana, zakat pang istimewana. Urusan dunia qanaah, sederhana, baru itu mengikuti yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dinasihati seperti itu, besoknya datang lagi itulah apa? Sampai 3 kali, ya Rasulullah, doakan saya banyak uang. Nanti kalau saya banyak uang, ya Rasulullah, akan saya berikan kepada haknya uang tersebut. Akan saya keluarkan zakatnya, akan saya infakkan, akan saya sodakohkan. Gitu muluk ngarayu kajungjunan, keukehan kajungjunan. Gambaran kekeh wae geus dinasehatan ku jeung Nabi, geus disahadat. Sudah diberi nasihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking sayangnya Rasulullah kepada sahabat, dinasihati, cukup kamu sedikit bisa syukur, itu sudah masya Allah lebih baik daripada kamu banyak uang banyak harta tapi kamu tidak mampu untuk mensyukurinya. Dinasihati sudah 3 kali, bahkan dia pakai sumpah, la'utiyanna kulladzi haqqin haqqahu, aku akan betul-betul aku akan berikan ini setiap ya orang yang berhak untuk menerima harta akan aku berikan haknya. Akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena beliau adalah makhluk yang sangat penuh dengan kasih sayang, raufur, sangat sayang ya, sangat sayang kepada umatnya, terutama kepada orang-orang yang beriman. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan itu Sa'labah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rzuq Sa'labah tamalan, ya Allah, semoga engkau memberi rizki Sa'labah harta. Wah, doa Nabi atuh langsung diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya diijabah. Ini Sa'labah dia miara 1 kambing. Miara 1 kambing. Ini kambing beranak. Beranaknya seperti beranaknya lalat. Borosot. Ungah poe borosot eta. Wah, adek ieu. Jangan doa nu kitu dah borosotna. Luar biasa. Ini yang doa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang mendoakan begitu dia punya kambing, miara kambing, ini kambing beranaknya seperti beranaknya lalat. Beranaknya ulat, dudun ulat. Borosot, lain hiji meureun, cobora hiji urun puluhan borosotna. Yang doa Nabi atuh. Masya Allah, luar biasa. Akhirnya saking banyaknya ini anak-anak kambingnya banyak, fadhaqat alaihil Madinah fatanaha alan anha, sampai kota Madinah ini waduh sempit karena banyak kambingnya Sa'labah. Pinuh ku naon ku dombana Sa'labah, wah pada pinuh kieu ya, pindah fatanaha anha, lalu menyingkir ya, menjauh itu Sa'labah dari kota Madinah. Lalu dia menempat pada suatu lembah dari lembah-lembah kota Madinah. Efektif geus pinuh deui dina lembah teh. Penuh lagi itu lembah dengan kambingnya Sa'labah.
Tadi teh akan baranahan, kos baranahan naon? Hileud nya dud borosot berhiji nah 100 borosot teh nganana ge doa ti Kanjeng Rasul ieu mah beda deui masyaallah. Sehingga sampai banyak sampai nah ini salah akhirnya yang biasanya sholat berjamaah 5 waktu tidak tertinggal ayeuna mah subuh tinggalin mimiti tah ya, mulai nih subuh tertinggal, duhur asar tidak, maghrib tertinggal, isya tertinggal. Padahal ti heula mah can loba duit, can loba harta, tara tinggalin berjamaah teh. Ya, akhirnya dia tertinggal sholat duhur dan maka tertinggal sholat subuh, maghrib dan isya. Dia sembahyang sama Rasulullah saat duhur dan asar. Sisanya itu sembahyang sama kambingnya. Akhirnya bertambah banyak lagi itu kambing. Waduh, anakan deui. Aduh, ieu ripuh deui ya. Akhirnya keluar lagi dari Madinah debik jauh beuki ngajauhan ka Madinah teh. Neangan tempat deui nu lega. Allah, sehingga tertinggal semua 5 waktu. Ketika teu kaburu berjamaah jeung Kanjeng Rasulullah SAW. Nah, ini bahayanya dunia ya. Harta cacak pangkat sahabat komo pangkat urang. Anu lemah iman, anu lemah ini pangkat sahabat, ini pelajaran untuk kita, pelajaran. Aku naon abdi teh dibeugharkeun ku, da maneh mah lamun beunghar eureun ngaji. Mata kahaja aku pangeran teh dibeugharkeun siapa? Pokona mah cukup we keur dahar maneh mah. Da sabab lamun dibeugharkeun ke eureun ngaji. Alasanna riweuh itu teh. Heeh sapoe teu ngaji, kita 2 poe teu ngaji da teh. Tuluy poe cacak teu beunghar wae geus teu eureun wae ngaji da. Cacak teu beunghar. Geus eureun wae ngaji da. Komo dibere beunghar maneh mah. Badak sing husnudzon ka Allah. Nuhun Gusti. Kitu wae urang nganuhunkeun ka Allah. Akhirnya ini sahabat 5 waktu tidak ikut berjamaah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya 1 waktu Jumat saja dia Jumat memaksakan diri untuk ikut Rasulullah SAW berhadiri Jumat. Akhirnya bertambah lagi itu kambingnya anakan di pohara lobana. Waduh, sampai beranakan lagi, sampai menjauh lagi itu sahabat dari kota Madinah sampai dia tidak ikut sembahyang Jumat dengan Rasulullah SAW. Tinggalin Jumat, tinggal geus puguh salat berjamaah tinggalin Jumat gitu. Teu kabagian salat Jumat jeung Kanjeng Rasulullah sallallahu karena sibuk ngurus kambing. Baheula kambing teh ayeuna mah beureun toko. Naon deui na? Sawah. Naon rupa-rupa we pokona. Masyaallah. Jadi intinya kita harus bersyukur pokoknya. Geus we syukur. Kumaha atuh ngadoana buya da abdi teh seueur kahayo. Seueur pangabutuh ngadoa Gusti. Di mana abdi aya kahoyong sing aya rezekina sakitu we. Sing aya itu hayang gaduh mobil sing aya rezekina Gusti, hayang gaduh bumi sing aya rezekina Gusti gitu lah ya. Teu kudu hayang beunghar sing aya riz anu barokah anu teu ngahalangan kana ibadah. Ieu masyaallah ya nasihat keur urang ya masyaallah tabarakallah. Kemudian ketika hari Jumat sahabat bertemu dengan manusia bertanya kepada mereka mengenai berita-berita. Nabi sallallahu alaihi wasallam fadzakarahu Rasulullah dzata yaumin faqala ma fa'ala dzalabah. Maka Nabi pernah suatu hari bertanya, bagaimana sahabat sekarang? Nata karakat ingali berjamaah itu. Jumaah berjamaah teh aya. Bagaimana ada apa nih sahabat bagaimana sekarang? Bagaimana keadaan sahabat sekarang? Maka berkata para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Rasulullah, ya Rasulullah, sahabat sahabat ini dia ya memiara kambing sampai banyak itu kambingnya sampai tidak sampai memenuhi kepada lembah. Maka Nabi mengatakan, ya waiha sa'labah, ya waiha sa'labah. Bahasa orang mah karunya teuing salabah, karunya teuing salabah. Sibuk ku dunia tapi katinggalin salat berjamaah.
Ai urang sibuk kunaon tapi kata berjamaah. Bapak-bapak sibuk kunaon? Ieu mah duit teu boga. Ai tahu tinggal urang berjamaah. Nah, kacida-cida teuing. Ai nu beunghar bogoh sibuk duit nya. Saur kanjeng Nabi ya wayha Sa'labah, ya wayha Sa'labah. Karunya teuing Sa'labah, karunya teuing tepi katinggaleuan salat Jumat, tepi katinggaleuan salat berjamaah, sibuk ku domana. Allah. Mun urang mah sibuk ku tokona, sibuk ku daganganana, sibuk ku bisnisna, tepi katinggaleuan berjamaah. Allah, tapi ketinggalan ngaji, Allah, tak ingat nasihat ke urang. Ketika turun ayat yang memerintahkan untuk mengeluarkan zakat, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus seorang laki-laki dari Bani Sulaim dan seorang laki-laki dari Bani Juhainah. Ya, maka ketika turun ayat yang memerintahkan mengeluarkan zakat, kan ayat zakatna di mana orang ngukut domba dengan syarat-syarat yang tertentu, ada zakatnya. Nah, ketika ada perintah untuk mengeluarkan zakat, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus seorang laki-laki dari Bani Sulaim dan seorang laki-laki dari Bani Juhainah dan menuliskan kepada keduanya akan umur-umur binatang yang wajib dizakati, dikeluarkan zakatnya dan cara mengambilnya. Lalu berkata Rasulullah SAW kepada dua lelaki ini, yaitu dari Bani Sulaim dan Bani Juhainah, kalian berdua hendaknya datang ke Sa'labah dan perintahkan itu Sa'labah untuk mengeluarkan zakatnya. Ambil oleh kalian dua-dua zakatnya. Akhirnya ini dua utusan Rasulullah SAW datang ke Sa'labah. Datang kepada siapa? Sa'labah. Ya. Lalu di keduanya ini meminta zakat kepada Sa'labah dan keduanya membacakan surat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Sa'labah mengeluarkan zakat. Tidak banyak, zakatnya sedikit zakat itu. Zakat yang dikeluarkan itu hanya sedikit, masih banyak sisanya. Tidak banyak. Bagaimana? Oh, geus beunghar, geus loba dombana. Ya, mungkin ribuan, mungkin ratusan ribu, mungkin jutaan, mungkin ya, banyak kambingnya. Ketika datang surat dari Rasulullah SAW untuk memerintahkan itu Sa'labah mengeluarkan zakat, bagaimana sikap Sa'labah? Apakah dia gembira? Oh tidak, bahkan dia menghina. Ma hadhihi illa jizyah. Waduh, surat dari Nabi, perintah dari Nabi. Dia katakan ini mah bukan, ya, tidaklah ini surat, melainkan ini adalah pajak. Oh, dipajak orang. Dia menghina terhadap perintah Rasulullah. Itulah bahayanya dunia. Aduh, bahaya. Ya Allah, mudah-mudahan semua diselamatkan oleh Allah. Amin. Bukan gembira datang surat dari Rasulullah SAW. Ya, untuk supaya dia mengeluarkan zakat, bahkan dia menghina, meremehkan. Ini mah pajak, yang malain zakat. Waduh. Atau ini adalah saudaranya pajak. Kamu pergi kedua kalian, sehingga kalian kemudian nanti kalian kembali kemari lagi. Akhirnya kembali keduanya. Masya Allah. Dah gitunya, sepertos gitu. Akhirnya ketika ini kedua utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali lagi kepada Sa'labah, diperlihatkan surat dari Rasul, dia mengatakan seperti itu. Ini pajak, ya mah pajak, lain kalau tidak keluarkan zakat, ya mah dulu na pajak, ya mah. Kamu pergilah. Masya Allah. Kayak rek mikir heula, waduh rek mikir heula, perintah Rasul pakai mikir heula. Nah, ini orang-orang munafik seperti ini, di mana diperintah ku Rasul teh mikir heula, dia langsung disambut. Nah, orang-orang munafik seperti itu, rek ngemut heula rek emut heula eta perintah Rasul diemutkeun heula. Naudzubillah min dzalik. Ketika ini dua utusan datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi berkata kepada dua utusan ini, sebelum dua utusan ini lapor kepada Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul, ya waiha Salabah, karunya teuing Salabah, masya Allah, kasihan Salabah sampai melupakan perintah Allah, sampai meninggalkan sholat Jumat, meninggalkan sholat berjamaah, sampai dia tidak mau mengeluarkan zakat. Kasihan Salabah, masya Allah. Nabi sedih lihat Salabah tidak mau mengeluarkan zakat. Nah ini menjadi nasihat untuk kita. Kahadap sadayana. Jadi tongsok jungja ari kira-kira teu bisa onan. Nah, Salabah ini akhirnya dia tidak mau mengeluarkan zakat. Ya, dia ingkar janji. Dia sudah janji kan, saya akan penuhi haknya, harta saya pasti ada haknya, saya akan berikan. Dia ingkar janji. Nih dari ingkar janji nih, dari ingkar janji. Ingkar janji itu sifat munafik, orang-orang munafik. Karena dia ingkar janji, maka Allah tuliskan, tetapkan dia menjadi orang yang celaka, gara-gara ingkar janji. Akhirnya tidak mau, kikir. Ya ini kikir, koret. Ketika diberi oleh Allah karunia Allah, merasa punya dirinya, hasil jerih payahnya, tidak merasakan bahwa itu karunia adalah amanat pemberian dari Allah, maka mereka kikir atas itu karunia Allah. Akhirnya karena kekikiran tersebut, kemunafikan tersebut tidak lepas dari hatinya sampai mati itu Salabah. Bahkan dia sampai murtad. Na'udzubillah min. Gara-gara apa? Urusan harta, urusan dunia, ya. Gara-gara urusan dunia. Ada orang, ya syukur we ka Allah. Ya, dong make keluh kesah, gelisah, syukur ka Allah. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Menang duit seeutik, alhamdulillah. Omset dengan sakieu poe nama, alhamdulillah. Terima kasih. Gitu we ka Allah. Tong make naha wae, naha bisi kaos saha Salabah teu kuat barukanan kumaha kudu kuat iman atuh teu kurang-kurang nama urusan dunia bisa nimbulkeun kamunafikan, bisa nimbulkeun maka ini Salabah setelah turunnya ayat ini dia datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan zakat, ya. Maka Nabi menolak, sebab Allah memerintahkan kepadaku tidak boleh menerima zakatmu. Naudzubillah. Tak urang kadaya nu baroga zakatana kalaluarkeun zakatna, ulah kaos nasibna ke kaos saha Salabah, tong lebar ngaluarkeun zakat teh da kewajiban. Sing boga rasa harta teh titipan lain urang, PHP ti pangeran lain urang harta teh. Da lamun teu daek ngaluarkeun zakat, bisi nasibna ke kaos Salabah. Naudzubillah min. Tong koret kaluarkeun da teu loba ngaluarkeun saeutik nu dikaluarkeun teu loba. Loba keneh sesana. Loba keneh lamun tina 40 hiji kaluarkeun, loba keneh sesana seueur keneh. Seueur 38 sesana loba kene keluar. Nah, setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menerima atas zakatnya itu Salabah, karena dia mengeluarkan zakatnya bukan tobat, bukan karena tobat, karena takut dihukumi dia itu orang murtad, anti kepada hukum zakat, ya, menghina kepada hukum zakat. Lamun jelema teu ngaluarkeun zakat hukum mungkin dosa besar, tapi kalau ingkar terhadap wajibnya hukum zakat bisa murtad. Ingkar terhadap wajibnya zakat bisa murtad, keluar dari agama Islam. Tapi kalau dia hanya haroream we kuring zakat doraka gede tamu. Tapi kalau ingkar terhadap wajibnya zakat itu bisa murtad. Nah ini Salabah ini datang kepada Rasulullah SAW bukan karena menyesali atas dosanya, bukan karena tobat, bukan, tapi dia karena takut dihukumi dia orang murtad, nanti dibunuh kalau orang murtad. Akhirnya hartanya semua diambil. Itu. Eta karena cinta karena dunia, eta resep karena dunia teh kitu tah.
Ya, tapi hese ngaluarkeun saeutik ini hese komo loba nya. Koret teh koret. Ciri jelema nu cinta kana dunia teh koret. Tadi mana jelema koret berarti hatena cinta kana dunia. Ya, naudzubillah min dzalik. Kemudian akhirnya ini Salabah, aduh gelisah, akhirnya dia ambil tuh tanah, dia non purulkeun, taburkan ke kepalanya, ya. Kemudian setelah Rasulullah SAW wafat, Salabah datang kepada Sayyidina Abu Bakar untuk memberikan zakatnya. Sayyidina Abu Bakar tidak mau menerima karena Rasulullah tidak menerima. Rasulullah tidak mau menerima, ya saya juga mau menerima. Akhirnya begitu Sayyidina Umar menjadi khalifah, menjadi Amirul Mukminin, maka Salabah datang ke sebelah Sayyidina Umar membawa zakatnya. Sayyidina Umar tidak mau menerima karena Sayyidina Abu Bakar tidak menerima. Begitu juga ketika khalifah atau Amirul Mukminin Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dia datang kepada Sayyidina Utsman memberikan zakat. Beliau juga angkat tangan tidak mau menerima karena Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar tidak akhirnya sampai mati tidak mengeluarkan zakat. Akhirnya mati dalam keadaan suul khotimah gara-gara teu daek ngaluarkeun zakat kade tong ieu aing ya sok kaluarkeun da saeutik nu dikaluarkeun perhatoskeun urusan bab zakat bisi ke nasibna sapertos Salabah nu teu daek ngaluarkeun zakat. Awalnya dari apa? Dari ingkar terhadap yang ngaremet tina ingkar kana janji tungtungna da eta koret tungtungna teu daek ngaluarkeun zakat tungtungna ngahina kana surat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah peringatan pelajaran untuk kita ya. Bagaimana kita kuring teh kumada ieu mah pas-pas sing sabar we, sing qanaat, sing syukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita rizki. Maka Al-Imamul Haddad menjelaskan wa yambaghi liman kana faqiran ayyasbira ala faqrihi. Sejatinya bagi orang yang fakir dia sabar menghadapi kefakiran. Sabar, usaha, ikhtiar, serahkan semua kepada Allah. Allah berikan seperti itu ya sudah terima, enggak usah banyak protes kepada Allah, enggak usah, terima. Kita ikhtiar, kita melaksanakan sebab yang diberikannya oleh Allah seperti itu ya sudah terima itu. Wa yaqna bima ghasaballahu lahu, dan dia qanaah ya ridha atas rezeki yang Allah bagikan kepadanya. Wa yardha anillah fi ma qadalahu binal faqri, dan dia ridha kepada Allah atas ketetapan yang Allah tetapkan kepada orang tersebut. Sing ridha we nampi Gusti, tapi nampina lain bari kedua. Oh nampi kumaha ada sakieu bebeunanganna nampi Gusti ridho abdi kana pembagian rezeki ti Gusti tah kitu lamun jadi jelema kokoro teh ulah bari gelisah ulah bari galau ulah bari depresi ulah ya komo bari nganahan ka Gusti mah ulah ya tarima we nampi Gusti nampi nah, bari usaha hate urang tetap ridho kana papasten ti Gusti. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita semua rezeki yang halal, yang banyak, yang barokah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.